twabahaye ikaze tuheje kumva umwirondoro umupasitori Paulo Bamboneyeho ngene yaje yashitse ngaha muri 74 ari umudiyakoni arungitswe n'ishengero ry'Ikiremba kugira ngo aturere. Yaratubereye umuvyeyi afatije n'umwungere wa mbere w'Ikiremba n'umwungere wa kabiri badukurikirana turakora ibikorwa nk'ibi turimo turakora aho hose yahakoze ari umwizigirwa kandi reka ubwizigirwa bw'umuntu nibwo bumwerekana nk'uko tubibona uno munsi. Twagira ngo rero dusome amajambo y'Imana ajanye n'uyu mwanya, ntitwobivuga ko byinshi, turavuga aya majambo ariko turi kumwe n'umuvyeyi aza gufata ijambo aribo bamurungitse agakorera ino kugeza kuri aya magenekerezo. Imana yamuruhuye yamugomwe ikamutahana, twaramukurikiranye cyane hafi. Umupfasoni cyangwa umufashe bamaze kwitaba Imana, murazi ko ibintu bigora, turamukurikirana kugeza turabona ko ubuzima bwiwe butunganye, atumbereye ijuru. Yewe ari hafi kugenda, byarantangaje. Yaraje muhira ndi ngaha numva barampamagaye ati pastori yaje kukuramutsa, kandi nzirikana ko atava ahari, kandi nzirikana ko atoshobora kuza iwanjye n'amaguru. Nca ndagenda rero ndahamagara n'umwungere wa kabiri ngo tumurabe, turamuraba dusanga yaje ari mu rugo, bamuzanye ku gakinga. Hanyuma rero turavugana nk'umuntu nyine afise ubwenge, naje kuraba abana, aravuga n'ahantu nimuke yashasha, nuko bari bigeze kuhahurira n'umwungere wa mbere yaje kuturamutsa, nawe nyine arashika kuturamutsa, kudusengera muri iyo nzusha, nawe nyine barahahurira. Ariko icyo gihe yaje afise ubundi bwenge bundi, nuko aravuga ngo nagomba abana turabaraza turifotoza. Hanyuma rero turamumanukana turamutahana. Muri iyi minsi rero turagenda kumuramutsa ngo turabe ingene yifashe, dusanga aregereje kugira ngo ave mu isi. Nta minsi yaciye ataha. None rero reka umuntu ntiyamaho, iminsi y'umuntu ngo imeze nk'intambwe z'intoki. Nicyo gituma abantu Imana ibafashije wokubaha Imana, wotegura umutima. Umuntu nawe yubwira atarabaho, ariko iherezo agakenerwa akava mu isi akagenda. Abahigwe rero n'umuntu agenda atunganye. Hariya mu gitabo cy'umusiguzi havuga ngo iherezo ry'umuntu, iherezo ry'umuntu riruta itangura ryiwe. Kuko uratangura, ariko iherezo niryo turwanira twebwe twese, ko umuntu w'Imana yova mu isi igihe Imana imukeneye atunganiye Imana, kuko twese aha turi mu kuboko kw'Imana. Cyo gituma rero umuntu akwiye kubera amaso ubugingo. Kubera amaso hanini turaja kwa muganga, urimo urabugwanira ngo ubeho, ariko kubera amaso hanini no gutegura umutima, umuntu akihana akareka ibintu Imana yanka,
kava mu vyaha agahinduka umwana w'Imana, kuko ari abo bana b'Imana Imana irabakenera bagataha mu ijuru. Ari abo batihanye baragera igihe bakava mu isi, ariko kandi iherezo ryabo rikaba bibi, bakajya kurindira urubanza ruzocirwa abatubaha Imana. Aricyo gituma twese abari hano aha duherekeje umubiri wonyine, ariko ubugingo ariko Imana ikeneye mu muntu, Imana yabwiyegereje. Eka rero dusome amajambo y'Imana muri cya cete Pawulo yandikiye Abatesalonike, mu cete yandikiye Abatesalonike igice cya 4, cete cya mbere igice cya 4, turahera kuri urya murongo wa 13, havuga ngo uko abapfuye bazozuka. Ariko bene data, si ngomba ko muyoberwa iby'abasinzira itiro ry'urupfu, ngo ntimubabare nka ba bandi badafise ibyizigiro. Uko twizera yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko abasinziriye muri Yesu Imana izobazanana nawe. Iki nico tubabwira, ni ijambo ry'umwami twashikirijwe, yuko twebwe abazoba bakiriho dusigaye gushitsa kukuza k'umwami wacu, tutazokwitangira imbere y'abasinziriye na gatoya, kuko umwami wacu bwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru, aranguruye n'ijwi rirenga, hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana, maze abapfiriye muri Kristo Yesu, muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, maze natwe abazoba bakiriho dusigaye tujota duteruranwa nabo mu bicu, dusanganira umwami mu kirere. Niho tuzokwama tubana n'umwami. Nuko mwiruranisha ayo majambo. N'aya majambo y'Imana dusomye cane cane ntituyabarira mukozi w'Imana Pawulo, ariko turayibwira kuko niyaturemesha kumenya yuko abantu bariho hazogera igihe cy'umuntu agahamagarwa. Pawulo rero yavuze ngo iby'abasinzira itiro ry'urupfu, kuko uru rupfu dupfa uno munsi rupfa umuntu wese. Imana, ijambo ry'Imana rigwita itiro, hanyuma umuntu akazogera igihe akazozuka, akazukira ubugingo budashira, niko Yohana yanditse ingene Yesu yavuze. Kandi n'abatateguye umutima akazozukira ibitetererwa n'ibimaramare, kuko atateguye umutima wiwe. Hanyuma rero twagira ngo muryango usizwe n'umukozi w'Imana tubiruze aya majambo, abapfuye bizeye Imana barateguye ubugingo, n'abazoba bariho kandi barateguye ubugingo, hazogera igihe tubonane, kuko Yesu azogaruka aje gutwara abariho n'abasinziriye. Abo bose bazohamagarwa basanganire hariya mu bicu igihe Yesu azobagarukiye, kuko Yesu azogaruka. Cyo gituma umuntu yobesha yobaho yubaha Imana. Imana ibafashe
Mureme yarakoreye Imana kandi abasigaranye umugisha mwinshi. Murumvise yuko asize abuzukuru 39, asize n'abuzukuruza 8. Murumva Imana yaramuhezagiye aragwira ararondoka neza. Tubipfurije zoco yaciye mukurikira inzira y'Imana. Tubipfurije kutazokurikira isi n'ivyaha. Imana rero ibahezagire, nimwihangana, nimwaca muri iyi nzira nziza yaciyemo yo gukorera Imana. Murumva yakoze ibikorwa byinshi, mwamye mwumva badondaguye aho yavuye ari Kiremba, ari umuvugabutumwa, akazino ari umudiyakoni, nuko agahava agaca umukozi w'Imana, umupasitori. Ndibuka igihe yabatiza abantu 101, nditwabwa abapasitori. Ino hari niwe yarahari wenyine. Kiremba bamumuduhaye nk'intabaro, nk'umuntu adutabara. Twabatizwa n'abavuye Igitega, ariho umisiyoneri yamaza kudusangiza tutagira umupasitori. Hanyuma amaze kuza ngaha twama tubatega yuko bava Kiremba, dufise ikibatizo bakava Kiremba. Hanyuma Kiremba rero irahabwira avuga ati abantu ntiboba bonyene, ntibokora bonyene, ntibobaho batagira ishigikizi. Baca baramurungika, baramukurikirana, baca baramusengera, araba umupasitori. Twabatiriza hepfo muri Mwonga, arabatiza abantu 400 ari umwe. Tukagira ati mujya muntu arahavagwe muruza atembagare, ariko arabatiza abo 400 kuko nta bundi bubwiriza twari dufise bubatiza bwari ubwonyene. Avuye Ngozi, avuye bariya mu Kindoyi, avuye avuye Irenga, avuye ku Mukenge, avuye ari hakurya, bose bakaza ngaha. None rero murabona yuko yarakoreye Imana, Imana yamwakiriye. Ibisigaye naho mwebwe nimwe twiruje aya majambo ngo mureme, nimwihangana, nimutaca mu nzira ataciyemwo, muzobonana umunsi umwe Yesu agarutse. Imana nibahezagire. Turagushimiye Mana nzima, turagushimiye umukozi wawe yaragukoreye. None rero hageze igihe umwibuka ukamutahana. Nuhabwa ishimwe. Dusengeye umuryango uzogume uce mu nzira nziza yaciyemwo, umunsi umwe bazabahurire mu bwami bwawe. Urakoze kuduhezagira muri bikorwa turimo turakora bihambaye, mu izina rya Yesu, amen.